Hello mga kabukid. Andito po ako ngayon mga kabukid. Dito sa aming trabahoan mga kabukid. Good morning, good morning. O kita ninyo mga kabukid, o may tundan. Inja ning tundan na aho ni si Jang tugon. O dako-dako po bulig ba. Buwang na jud si Jang mga kabukid. O ni ata karon diri sa kabukiran mga kabukid. O mga kabukid o. Grabe diring dapita ba. Kusog ang hangin. Grabe diring dapita mga kagugoy. Basta bukid, wala jung katao-tao. Way makita nga tao jud mga kabukid. Grabe. Jesus. Na amin diri karon mga kabukid kay naglimpyo mi sa among humay. Na ay tao nga naglimpyo. Kanus ara ni giani karon pa jud ni siya nalimpyuhan. Kay gipang kaunag mga bagtok. Grabe mga kabukid, gipang hangitan man. Nangagusbat ag mga sapo. Magpaduol ta sa naglimpyo. Magpaduol ta sa nagpalid. Init na rabaga jud. Kakalibunan kaadyo. Grabe na diring dapitan na naunsa na ni among basak ani. Pirti ng sagbuta. Oy, init na ana imong tiil na. Init na imong tiil ana. Pagkuan ag dahon ag lubi. Mo ni naglimpyo og humay mga kabukid. Maglimpyo sa og humay para mahipos na. Asa ra man to ang stand ha? Nawa pa dyan mahipos na ang kabukid. Pa nahipos in taon ang among humay.